Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday.
Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Welcome to Ilocano broadcast of the Church of God Philippines. Nasantuan ken naragsak nga panagkablaaw, iti-ititid ko kinyayo kakabsat, ken Kristo ken gagayem. Dimdeng manan ti aldaw ti Webes, atoy ti aldaw nga impaay para iti Ilocano broadcast tayo. Ket mapakan tayo manan iti kararwa tayon. Siya ni Sister Ana Luisa de los Reyes Meneses live from Nipaco, Paniki, Tarlac. Ti kaduak nga anchor, Brother Boyet. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin, ay ito niya kakabsat, manipod ti Luzon, Visayas, ken Mindanao. Kastama dagiti kakabsat tayo, ti kabangibang nga tao, ket kabkablawak, kada kayo amin, nga labas na, naimbag nga rabi tayo amin, ket agyaman tayo kiniapo manan, tapno tangabiyang tirabi, ket nekantay manan ti kastiyang gundaway, tapno ti kasta, ket kakadwa tayo, ti kastiyang platform. Ket tangabiyang tirabi kakabsat, hindi siya kakabsat yung Boyet Miguel, manipod ti rekwerdo ng Pikuan Nueva Ecija, kadok nga anchor ni Sir Ana Luisa, manipudji ni Paco, Panikitarlac. Kita tangar nga ating tirabi kakabsat, ket sakbay ti intay pa nagtultuloy, tangabing tirabi, ket dumawat tayong pay, ti tulong iti Apo, tapos tikas isyunan tayo, iti ting arabid na itangabing tirabi. Kararag ti kakabsat, amami nga Diyos, nga man nakabalin ti amin, nagyamang kami tatrabing tirabi, iti nindaklan man na Apo, nga gundaway, ngayon pay mo kada kami. Tapos tikas tapo Diyos, ti dating arabi, ti Webes, ti Ilocano nga programa, kat tinipon-tipon na kami, kakabsat, tinipat nga pasat ti Lubong, iti Luzon, Visayas, Mindanao, kastama ti kabangibang nga tao, tapos tikas ta, kat nagkakadwa kami, Apo Diyos, nga agdayo kada kayo, kat mga ganmanan, Apo Diyos, dagiti sasaom, tapos tikas tapo Diyos, kat matarawanan manan, dagiti karkararwami. So nga po, tabing terabi, dawati mga kayo, nga sikati mangted tinapintas, nga internet connection, tapos tikas ta, dagiti kakabsat nga buy-buya, ket makabuya da nga nasimpa Apo Dios. Dawatan mi Apo nga sikat tumulong, dagiti amin Apo Dios nga ramatem, manipud ti anchor, kastama dagiti kang kansyon, dagiti kablaw, ken ti sasaw Apo engkam magan madamdama. Ket dawatan mi Apo nga sikat tumulong ti tumunggal sa kanyami, ket tatabing tirabi amay taktaklin mi kada kayo daytoy nga aramid mo, tawan na Apo Dios ti kabalan mi, no hangka nga tumulong kada kami. So nga dawatan mi ti panarabay ti Espiritu Santo, kabayatan Apo, iti nga programa itakabiyang terapi. Itinagan ni Jesus nga po mi, dahil iti dawat ken kararan mi. Amen. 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 Salamat, Brother Boyet, Kabsat Boyet. Kaya tayo nga i-acknowledge dagiti mabalin nga dati first time nga viewers tayo, gagayem, welcome tayo amin. Kasama dagiti agtutubo, estudyante nga kadwa tayo, mabalin nga tatanga oras, ada dagiti gagayem nga adapay iti biyahe, dagay kasamsampot iti balayda, gapot iti obrada, dagay stay at home nga inas ti tahanan, ken kastamat adatay kailukanuan nga kadwa tayo nga agboy-buya iti abroad pay. So madilang iti Luzon, Visayas, Mindanao, ket salamat ken ni Apo Dios agkakadwa tayo tatanga rabi. Tatangarot kakabsat ket papantayon, kitaan tayo man dagiti kablaaw, dagiti kakabsat tayo. Welcome tayo nga ag-comment, mabalin tayo ibaga no ngin na tayo tapno makita tayo. No sino dagiti agboy-buya tatanga biyang tirabi. Imo na nga nagkablaaw ni Brother Rodencio de los Reyes na imbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakabsat. Kastamat ni Brother Jet Batalya Jr. na imbag nga rabi kakabsat agboy-buya suna from Okotoks, Alberta, Canada. Praise the Lord. Kastamat ni
Sister Raquel Bulanon, ket kadua tayo tatanga rabii. Ni Brother Elmer Rigon ti Aurora, ket kadua tayo ni apo ti mga luwad kinyayo kakabsat iti umay nga bagyo ti Tamala ket Aurora ni apo iti mang kadwa kinya tayo. Kasamat ni Sister Rizalina Biag Ordonio from Balawang na imbag nga rabii. Ni Martina Bumanglag, naimbag garabi tayo aming kakabsat, madaydayaw, ti apo tayo at Diyos. Salamat. Dagita nga pa nagkablaaw tayo. Ket Brother Boyet, ti pa nagtultuloy, ti pa nagbasa, nagiti kablaaw. Salamat kinapo, yaman tayo kinapo Diyos, tatanga big therapy. Ket kablaw ulit ni kapsat tayo nga Rodencio de los Reyes, naimbag garabi, ay ito nga kapsat, itinagan ti apo. Ay iti kablaw, ti kapsat tayo. Salamat ni kapsat tayo nga Erne Ligaspe, amen kunana. Salamat ni kapsat tayo nga Charles Adrian Esteria, amen kunana mo. Iti kablaw ti may isang kapsat. Salamat ni kapsat tayo nga Jet Bat, naimbag nga rabi. Salamat ni kapsat tayo nga Anor Rogelio, madaydayaw ni Apo, Diyos tatang rabi. Amen. Naimbag nga rabi kakapsat, kingagayem, iti pamati, agbubuya dito ilagilayan, congregation, Isulan, Sultan, Kudarat. Naimbag garabim mo, tita kapsat. Salamat ni kapsat tayo nga Lourdes, Mendoza, Mamukod. Naimbag garabi tayo amin kapsat. Katagyaman tayo katagyaman tirabi, dagiti kapsat, dagiti kablaw. Kata pudulaunay nga ti kablaw da, kata may isang karit. Kata tayo, tapos ti kasta kata lalalo tayo nagtultuloy nga agserbi kinapo. Kata amok nga ti Diyos kat nagimbag, kudulauna nga dagiti sasauna ket mangmangted iti karit babaen ka dagiti kablaw dagiti kakabsat nga mga komento day tanga biang iti Rabbi Sister Luisa. Amen, salamat. Makita tayo nagadunga comments ket salamat takadwata kayo tatanga rabii. Kaya't na kayo nga patuloy nga invite, i-like tayo, i-share tayo, ag-subscribe tayo, lumaban tayo to YouTube channel, sa pulan tayo lang, The Church of God in the Philippines, may 16,500 subscribers. Makita tayo kakabsat, kasama ti Facebook page, The Church of God in the Philippines, suportaan tayo, tapno maala tayo amin nga sigod, dagiti updates, iti aramid ti apo. Ket Brother Boyet. Amen. Yamanak Sister Luisa. Ket tatangabing tirabi nga rod kakabsat ket mapantay ti highlights. Buyain tayo ati naglabas nga may isang rabi nga revival ken anibersaryo iti Iglesia ni Apo ijay Bonifacio Kiblawan Davao del Sur. Operator. Amen. Salamat. Iti bendisyon ni spiritual nga naala tayo, di pa nagbuya tayo. Iti naangay nga anniversary ng Church of God in Bonifacio, Kiblawan, Davao del Sur.
Madaydayaw ni Apo. Katangarod nga pasat, kat makangag tayo, makabuya tayo, ito may isa nga sonata, nga ipaay kinya tayo, dagiti ayayaten nga kabsat from Dumabel, Aglipay Quirino. Iti paulo, iti kansyonan amok dajay pinatik. Buyaan tayo. Amen. Praise the Lord. Amen. Nagyaman tayo kinapo dahil ginapintas nga minsay ti kansyon nga intay na gan itang biyang terewi manipod dagiti kabsat dijay Dumabel. Tatangarod ka kabsat mapantayin ti may katlo nga pasat iti aramid ni Apo at biyang terewi mapantay ka dagiti announcement. Inton bigat October 3 CYF Young People Broadcasts. Magrugin ka kabsat tuno bigat ajay CYF Young People Broadcast. So nga agyaman tayo kinapo nga ajay nabayag nga ikarkararag tayo nga aramid iti agtutubo ket nagmaterialize ang kakabsat. So kanto bigat mangrugin iti programa iti CYF iti Biyernes iti Rabi. Kano tuno October 5 kakabsat 2025 ati mo iti may kasangapulo ket tallo nga anibersaryo iti Iglesia ni Apo dijay Sariaya, Quezon. Kararag ti kapsat, iti nga maayong nga trabaho ni Apo, nga ni Apo Diyos ti mangted iti balegi, ni Apo Diyos ti mangipay, dagiti amin nga kasapulan,
dagiti kakabsat tayo iti naduma-dumang luglugar. Tanamok na ti Diyos ket nagimbag awan iti narigat nga banag para kanya na. Into October 12 kakabsat at imot iti maangay nga may ka-35 nga anibersaryo iti Iglesia ni Apo Dios iti rekwerdo ng Pikwan Nueva Ecija. So nga ikararagti kakabsat dagiti nga trabaho ni Apo nga anibersaryo nga ni Apo Dios ti tumulong ken mangpabileg iti tumunggal maysa iti pamati tapno ti kasta ket lalo pa nga makapagtultuloy nga agserbi tayo kini Apo Dios. Sister Luisa, iti panagtultuloy tayo, dagiti announcement tayo, no October 18 to 19, maangay iti maysa nga rabii nga revival, kastamat the following day at iti may kadwa nga tawen, Thanksgiving, iti the Church of God in Mulave, Zamboanga del Sur. So ikararag tayo ata kakabsat, kastamat no October 25 to 26, no? Adati may nga aldaw nga seminar ken revival service kastamat iti second Thanksgiving iti Church of God in Langanase, Pasandalan, Lebak, Sultan, Kudarat. amen. No October 30 hanggang November 1, ket maangay iti Mindanao Youth Gathering o Youth Camp nga maangay iti jay Kalilangan, Bukidnon. So nga dagi jay agtutubo iti Mindanao ket palubos ni Apo agkikita tayo to no October 30 to November 1. Ken mari tayo nga liplipatan kabsat every Monday at iti online prayer meeting tayo kumaket dagijay adati kabailan na iti internet connection da i-download tayo lang iti application nga Zoom adda iti link kaya't mabalin tayong ag-join tapno makadwa tayo iti kastoy nga napateg nga aramid ni Apo. Amen. Brother Boyet, tuloy tayo ti panagkablaaw. Amen. Nagyamanak Sister Luisa tatangarod kakabsat agtultuloy ti panagkablaw tayo ket operator i-plus naman dagiti kablaw dagiti kakabsat tangabiyang iti rabi operator tayo. Operator, paki-plus yung mga comments ng mga kapatid. Amen. Tata ni kapsat tayo nga Geraldine Tabago na imbang ngarabi kada kayo amin gagayatan nga kakabsat kiniapo agbuybuya manipo di jay Aurora Congregation. Nimbag garabim kakabsat. Stamat ni kapsat tayo Maridel Javier, agbuybuya, manipo iti lugar ti rekwerdo. Sister Ana Lydia Magallanes, na imbang ngarabi, ayatan nga kakabsat. Ay ti kablaw, ti kapsat tayo. Stamat ni kapsat tayo Orlando Gamino, na imbang ngarabi tayo amin, gagayam kun kakabsat, madaydayaw iti Apo Dios. Ay ti kablaw, ti kapsat. Stamat ni Sister Irene de los Santos, na imbang ngarabi tayo amin, kakabsat. Ay ti kablaw na. Sister Luisa, Amen. Tuloy tayo. Kunamat ni Brother Benigno Vinoya from Barang. Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo Dios. Amen. Kasama ni Brother Ronald Gamit Manansala, iti Hirona Tarlac. Naimbag nga rabii, God bless. Kastamat ni Brother Larry Ibuyat, iti rekwerdo, ket agbuybuya, kadwa tayo tatangabiang tirabii. Ni Brother Ferdinand Naseno, ti Paniki, Congregation, Amen. Kastamat may sapay nga kablaaw, mula iti kabsat tayo, it from Barang, Paniki ni Sister Lilian de la Cruz Kilapio, Amen. Nasantuan, ken naimbag arabii tayo, ay ayaten nga kakabsat. Madaydayaw ni Apo Dios, tiki na impag na. Pudno ata kakabsat, ni Apo Diyos, anaman nga tiyempo, itibiyag tayo, ket pudno nga nagsya at suna. amen. Tangarod kakabsat, mapantayon, Brother Boyet, ti panagtultuloy. Amen. Nagyamanak Sister Luisa, tatangarod kapsat nga biyang tirabi ket kablawan tayo met dagiti kakabsat tayo nga dimteng iti kasangay na iti daytoy nga bulan. Ket operator, i-plus man dagiti kakabsat tayo nga dimteng iti kasangay na iti daytoy nga lawas. Birthday greetings.
Sister Luisa. Amen. Pagkamat madiatang at kapsat, bayandan, nagiti birthday greetings. Yes, Sister Leonor Kasantusan from Katarungan. Brother Rayboy Matos from Malandag. Brother Angelo Bautista from Isabela. Sister Rose Marina Seno from Paniki. Amen. Salamat, Sister Griselda. Amen. Salamat. Happy birthday, kakabsat. Nga po ti Mang Bendisyon Kinyayo. Kaya tatangaro ti panagtultuloy tayo kat may sapay nga sonata ti mga gantayo. Kat ni Sister Aya, mangtad iti Ilocano version, iti kanta nga Ikaw ang Lakas from Ontario, Canada. Dunggan tayo, ti kansyon ni Amen. Sister Aya. Sikat ibig sa kanya, ragsakin kamangan ko, dumteng man pa nagsagaba, awati makasina. Awati makapada, iti ayat mo. Sikat ibig sa kanya, ragsakin kamangan ko, dumteng man pa nagsagaba, awati makasina. Awati makapada, iti ayat mo. Uray manadayo ti langit, ti ayat inten mo tatao, abarito mengaken ka, o Diyos ko, anamarsa. Uray manadayo ti langit, nagbaliwag kapon ayat mo. Sikatuloy ko, kinagsak ko, Apo Diyos ko. Uray manadayo ti langit, ti ayat inten mo tatao, abarito mengaken ka, o Diyos ko, anamarsa. Uray manadayo ti langit, nagbaliwag kapon ayat mo. Sikat
si katulad ko, kinragsak ko, Apo Diyos ko. Amen. Nagyaman tayo kinapo Diyos sa nagpintas nga sonata nga tay nangagan kapudulay na nga ni Apo iso ti turod tayo iso ti ragsak tayo kakapsat. Ket awan sa bali nga karagsakan itibiyag ti lubong awan sa bali ay adda ti sidong ni Apo. So nagyaman tayo kinapo Diyos sa napintas nga sonata nga hintay nangagan itangabiyang itirabi. Tatangarod kakapsat mapantayin ti may kapat nga pasat iti aramid ni Apo. Ket dawat kada kayo kapsat nga nanyaman dagiti aramidon tayo ket ipakni tayo pelaan ket lukatan tayo ti puso ken kapanunutan tayo nga dinggen manen dagiti napateg nga sasaw ni Apo nga isu ti taraon ti kararwa tayo. Ket dawat ti kapsat ti mensahero ti terabi nga manipud pedi jay Gemba Congregation ket ni Brother Daniel Dumriki isu ti mensahero ni Apo ti terabi nga mangted ti rangtay ti bendisyon espiritual nga tayo sagrapan. Amen. Ngayong bagrabi tayo kakapsat, madaydayo man ti Apo, tayo sa ti nangtad katatayo, ti kundaway, kapili ka sa makapagkakadwa tayo, iti dahi tayo programa, iti Ilocano broadcast, tayo tatangarabi kakapsat, kaya naman minsan ka maawagan tayo dalang ti kinasanto. Amen. Salamat ti gundaway nga itadad ti Apo. Gundaway ta napatag-unay ti oras ti aldaw nga magmagna ti biyag tayo. Kung ti Biblia, isalakan tayo ti oras ko na. Kapni ti kastaget, agiting oras kakapsat ka mausar tayo. May papan iti pagayatan ti Apo. Kaya salamat ti ni Apo. Tatatang rabi, amu tayo, nga ti sasaw ni Apo sa ti pagadalan tayo. Kat ni Apo kumakapsat. Iti maglukat, iti panunot tayo. May papanit iti spiritualan. Tapos iti kastaget makita tayo iti kudnong pagayatan iti Apo. Tagda iti kabsat tayo, tatang rabi, Brother Natino Dubrike. Ket mangrugi tayo ang kakabsat. Iti panagadal ti tato ni Apo, kararag tayo. Nga ni Apo kumati tumulong tinyate kakabsat. Dati internet tayo. Ken iti banda tilaod ko ket agburburudan kakabsat. Dan so umay nga napigsa nga tudo. Ngayon sapi ko man, tas nga dito ti makatubang tapos di kastaget, di tayo makapagadal, isaso ni Apo, do digid din ni Apo, kumati tumulong ka tayo. Iti pagadalan tayo kakabsat, masarakan tayo ito yung may kadwa kronika, chapter 7, verse 14. Kasta iti kung kunana kakabsat. No dagit kita tao ang maawagan, itinagan ko, agpakumbabada, agkararag, agsapsapol, itirupak, ket agsublida, adalan daket denggeg to na ida ijay langit pakawanan ti basol daket agasak dagiti dagdagada. Amen. Ati tayo pagadalan tayo kapsat. Dawatag nga kumararag tayo, dawatin tayo mangkin ni Sister Ana Luisa, ti panangidungulot, ti panagkararag tatang arabi. Amen. Amen. Apo Diyos, naman nakabaling ti amin. Umay kami manan Apo, kinyam, tapno, dawatin mi ititulong, kaasiyo Apo, nang nangruna ti inspirasyon, ken talino nga ipaayo, iti adipem, nga aramatem Apo, ni Brother Daniel Dumrike, tapno iti sasaom Apo, nga mga ganket mangtad iti karit, iti kararwa. Dawatan mi Apo nga kaduaan na kami, marik nami ti kinaasadagyo Apo, dagiti sasaom ti mangtad tilawag, lalo Apo dagiti madipay nga imawat kinyam, dagiti nga sasaom Apo ti mangakay, tapno si kamot Apo ti talaga nga sapulen da iti panagbiag na. Ket amumi Apo, kasyan na kami, malpas datoy nga aramid mo nga napunpunuan ti ragsak, ken pagpapala spiritual iti puspuso mi. At iti kararag mi, tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Madadayo ti Apo kapsat, makabnod tayo manan, isaso ti Apo. So dito ti may isang kasapulat ni kapsat. Si Diyos, tapos nito sa gamay salakan tayo.
Or ni Pablo, dahil iti bagbaganat, dahil iti panakabalin ti Diyos, tapos iti kastagad, mamamonte iti kinapudno, may salakan tayo, kaya iti nga rod ti bilay, iti apo. Kaya iti teksto tayo kabsat, abasi tayo, ulitat lang kabsat na, kabasaan ka tayo, kada kayo, kung na ito'y 2 Chronica, 7:14, kung na ito'y, no, dagiti tattao, anagalanda, itinagan ko agpakumbaba, ket agkararagda, ket sa pulon da tirupak, ket sumiyasida kadagiti nadangkes, adalanda, siyak nga rod, denggagto, manipod langit, ket pakawanagto, tibasbasol da, ket agasakto, tidagada. Kakabsat, tatang rabi, dahito ti imbaga ni Apo, dahito dagiti nilanad, dagiti sasauda. No tatang rabi, kakabsat, agnamnaman tayo, kakabsat, iti narangay nga biyag nga na espiritualan, natal na nga biyag, ken kastamat, iti natal na anasyon, kuna ti Biblia, o ultimo dagiti dagdagada agasak ko na naka. Masapul nga makita tayo tatang rabi iti pagaytan ti Apo. Tapno mapasamak na di bagbaga ti Biblia. No dagiti tattao, kuna na ditoy, agpakumbabada. Yan, itang mangruy na. So tatang rabi, dati uniti ang runaan nga dawatan tayo. Kadagiti agdengdengeg, masapul tayo kung mga kapsat, nga lukatan dagiti panunot tayo, dagiti nagam tayo. Tati may isang kasapulan tatang rabi, bahay ti panagdengdeng ti sa unya po, agpakumbaba tayo. Digdigan tayo, no si asinno tayo, no sinno tayo tatang rabi, ken no nadtoy iti ayan tayo. Tapno iti kasta, makita tayo, masagrap tayo, dagiti sa unya Apo Dios, nga iso ti ayan, iti panpaisalakan tayo. Sa tako natin nga ro, dahil tiwagas iti Dios, nga maamuan tayo, iti kinaputno. Ato dagiti agpungkuna nga tattao, adati reliyon dan, adati pamati da. Ngamit ti Biblia kakabsat, awan ti bagbagana nga reliyon, awan ti bagbagana ditoy nga sabali nga pamati. No dikit iti bagbagana ti kakabsat, ti ayan iti panakaisalakan tayo at dakin ni Apo tayo, Yesu Kristo. Tako na nang iti aramid, awan iti nagat na ited, babae iti sirok iti langit, no din iti nagalaeng ni Apo tayo, Yesu Kristo. So madaydayaw ni Apo tatang rabi, kay suti kay tayo ngitapok, dagiti sasauna, ngam ti kasapulan tatang rabi kabsat, ti umuna nga pagadalan ti kasapulan, ti panagsubli tayo kini Apo. Kailangan nagbawing tayo kini Apo. Di ayo mapampansin, di makikita ti glolo tayo, padagas ti tao, umadadayo ti tao kini Apo. Ti tao may lunod iti lubong, iti tao kadwa iti lubong, ti panagbiag iti tao, ti pagitan ti lubong, ngam dagiti anak iti Dios tatang rabi, maadalan tayo, nagbalbali tayo, di panag natin. Kan dagiti tattao nga sampay nakabigbig kini Apo. Kunanad ti teksto tayo, no dagiti tattao, kunadagat agpakumbaba, ket agkararag, ket sapulan na ti rupak, ken sumyasida kadagiti nadagkes, adalanda siyak nga rod, denggagto, manipod langit, kag pakawanag to ti basbasol da, ket agasak to ti dagada. Kita nyo kakabsat, kita tikarin ni Apo. Iso nga itatang rabida at muna masapul kabsat, agsubli tayo, kentong palan tayo, dagiti bilbilin na ni Apo. Sanga makumanayng, akamutay ni Apo. Sanga makumanayng, at darilin tayo. Tatang rabi, ti pagtungtungan tayo, tatang rabi, adi kinasasaad tayo ng espiritual, kakabsat, kumusta tayo. At dati kadi, nga magmagna iti pagaitan ti Apo, tungtong palan tayo kadi, dagiti bilbilin ti Apo. Kahit kung natin nasa kasuratan, tong palan tayo ti bilin ti Apo. Kahit dagiti bilbilin ti Apo, dagiti sasauna, dagiti lilintag na, sa nga makapadagsan, o dagiti atigit, nalagaan, tapos iti kastag, makasurot tayo, iti pagaitan ti Apo, kabsat. So nga dahil iti pagdadalan tayo, panagtungpal, panagsubli tayong kabsatuan, kabsat na nabayagan, nga ti tao ko na yung awan, nabayagan nga iti tao ko, nagkanya-kanya tayo, wala di Biblia ka, nagkanya-kanya tayo, iti panag na, iti tidalang ko, iti tatidalang mo, di ba? At sa pamati ko na ituduma, dati reliyong ko na ituduma, ngam ti sasawon, tirasan kasuratan, may mesa lang kakabsat iti dalan, awan sa bali, no din Apo tayo, ng Yesu Kristo. May mesa lang itipudno,
Awan sa bali, no dinaapo tayo kay Yesu Kristo. Awan ti sa bali, nga mapagnaan tayo kabusat, no dinaapo tayo Yesu Kristo, ta isungar ti dalan, nagturong iti Ama. Isu nga nalawag tayo tinasandong kasuratan, nga nagsubli tayo, laksidon tayo, dagiti araramit tayo nga takas, kung ni Apo Diyos, titi pagdadalog tayo, pakawanag ta isuda, dengget to, dagiti kararagda, iji langit, kunana, kat agasak to, dagiti dagdagada. Kakabsat, at ang rabi, nagpintasan, dagiti karkarin ni Apo. Kasapulan, ti agpakumbaba, kasano tayo panagpakumbaba, kabsat, kahit nasa onde, agiti kinatangsit, iti taong kasapul nga, ipakumbaba tayo. Babaling at ang rabi, natangsit ka, madi mo kayo tagdang ti sa unya po, uno na awis na kamantit, madi mo patyan, dagiti sa unya po, ngum tatang rabi, deting orti kasapulan kapsat, nga masapul nga manggag mo, ngayon adal tayo tatang rabi, nga dapat agpakumbaba. Bigdigam iti Diyos, bigdigam at na namarsong ka, bigdigam nga dati Diyos, nga natay po iti basol, tapniti kastagit, mapakawang tayo, mapakawang ka, uno mapakawan tayo, aming kadagiti, aramid tayo, nga basol. Kas pangarigan ni Apostol San Pablo, di ba, kapsat? Ano ti inaramid ni Apostol San Pablo? Ni Pablo, di panawon ti reliyon na, napingat ka dagi reliyon na, dagi pamati na, talaga nga, dumawat peti kasuratan ka dagi nangangatong nga sardote, nga amin dagiti masarakan, nagi igit ti dalan, kakabsat na, amin nga masarakan na, igit ti dalan, mabalin na nga laan, mabalin na papatayan, mabalin na awitan, iti pagbalutan, nga may isang aldaw, kakabsat, iti bayat iti na panagusig ti iglesia iti didalan ti Damasco kapsat di na nga nasarakan ni Apo. At amin tayo, di ba? Nagnatayo mo iti dalan ti Damasco. Ngam salamat kini Apo. May isang aldaw iti dalan ti Damasco nabigbig tayo ni Apo. Kasta ni Pablo iti kakabsat. E natin naramid na. Nagpakumbaba iso nga iti bayat iti na panagusig dati nalawag nga rimwari di sangwanan na. Kat nagsao na Pablo kunana di uno Saulo to apeng usigan na kunana di mag kunana ni Pablo si asino ka kadi kunana Apo kunana kat simungbat ay timog kunana di siyak ni Jesus nga usigam kunana di timog kapsat kat nakita ni Pablo nga ti katungtong na awan sa bali ti Dios na riknana di Dios ti katungtong na isu nga ni Pablo kat nadalob ni Pablo kat talong aldaw nga madi nakakita. Ket adati may sa ti tao ti Dios inkarkararagda ni Pablo tapniti kastaget maawat na kakabsat na adi pa nakalukat dagiti matmatana ken maawat na ti pamakawan ket nanipod idi dagiti tattao nga makakita kinyana mas daot da sang kadi nga dayta nga tao ket isu dayta ti mususig kada tayo sang kadi nga dayta dagiti mga wiknya ti bagpaludan ngam apoy taktat ti sausawan na ket sasao ti Dios. Lagi inna usigin isumot tatatiyan adal na isumot tatatiyo awis na kakabsat ano tinangyari kini Pablo nagpakumbaba sa na binigday na nga managbasol iso na nagpakumbaba nagparintumong inted na tibiyag na kiti Apo iso nga tatangarabi isa nga daging panagserek ti reliyon ti masapol mo tatangarabi ornusum tibiyag mo mayenak ti pagaytan ni Apo masapol tayo tatangarabi nagbabawi ti tao masapol ti tao pagtalikodan na nagitiaramit na kung nagibigya ti teksto tayo binasa tapno iti kasta denggan ni Apo dagiti araraw tayo dagiti karkararag tayo sa iso nga nagpintas unay at ang arabiin nga may pakita tayo ti pagdadalan tayo nga ni Pablo ang kabsat na binigbig na kasta tayo kumamat kabsat bigbigon tayo kumamat dagiti kinasasaad tayo kitaan tayo ang kabsat na kunan iti Efeso chapter 4 kakabsat, verse 2. Hinati ko na dito abuyugan ti amin akin na ima ken kinapakumbaba agraman ti panaganos nga aginnanos kayo iti ayat kita nyo kabsat nga buyugan ti amin ken ima ken kinapakumbaba kakabsat ada ti masapol tayo tatangrapi wan tati Diyos ket dadi nga to kabsat ti Diyos tinamarsukin niya tayo ti Diyos tinang tutipik sa kanya, kaya iti Diyos tigbibiyag, kada tayo, aming kasapulan tayo inaynayan yan ako. Ngamda tayo, ti tao, palagi nga natangsit, kinanahin nga natangsit, ngam no mabigbig mo, tatangarabi, kabsat, ikinasasaad mo, sapay kumagat, makapagpakumbaba ka, mabigbig mo, kinasaad mo, awadong ti Diyos. Kaya ito natin kakabsat, babaan iti, panakikapya, ti Diyos,
Sano tayo makikapyag ni ako, bapan di kararag na, sa pulen tayo, ti pamakawan ni ako, kapsat, sa nga dadyo mapanggadi may isang tao, mapanggadi kaste nga pamati, iti mo nga bagbagaw, ni pudpud no, dagiti basbasol mo, ngay bagbagam ti basbasol mo, kinabigatan isumat ng itiyag mo, agar aramid ka mula ang tidakas, ti pudno kakabsat, nga panakikapya kini ako sa ragan tayo at babaan ti panagkararag. Takunan natin ka, ti pagadadalan tayo, ti panagkararag kakabsat, tunan to'y, agkararag tayo, nga di agsardeng, kung di Thessalonica 5:17, di ba? Agkararag tayo, nga di agsardeng, nga di agrisat, kaya nga sa akong kakabsat at ang rabi, masapul tayo niti talaga makitinunos kini ako, babaan ti kararag. Ako mati sa baling maaramid tayo kakabsat. May baga tayo nga di tibiyag tayo, itod tayo, nga di pabalik. Ito tayo tam na makikapyate kini ako. Uno bayadan tayo di naramid tayo nga baso. Tapos maadaan tayo ti panakapya kini ako. At nangaradi kapsat, saragan tayo ni ako. Babaan ti panagpakumbaba. Kan babaan ti panagkararag. Sapulan tayo ni ako. Tatangaradi. So nga salamat kini ako. Ada dagiti platform nga dagitoy. Dagiti nga panagadal ti sasaon ni ako. Kita nyo, lokatan na dagiti pampanun tayo. Nga saan lang gayam nga panagserag. Saan lang gayam ti panagaramid ti na imbag. Tapno magkapyate kini ako, inang nang runa, agpakumbaba tayo, kumararag tayo, nasapay ko makakabsat na, itad ni ako Diyos, dagiti pamakawan na tayo. So nagpintas, iti pagadadalan tayo. Kat masapol di kabsat, nanatay masapol pa nga, masarak tayo. Ni Apo, panagkararag tayo na karot tayan, kan masapol pa nga, masarakan tayo iti pagarian iti Diyos. Kung kuna na di Mateo, chapter 6:33, di ba kung nanatijay, sa pulan tayo muna, ti pagarian ti Diyos, kat amin, nga sa pulan tayo, inayon nando ni Apo. Di ba? Kasama di text 2 tayo, ngayon tayo binasa tayo, di ba? Text 2 tayo sa 2 Chronica, di ba? Ngano, agbawing tayo, tidalan tayo, bigbigan tayo ni Apo, si tayo nagkarkararag ni Apo, denggan na, at ilangit, denggan na, nagkararag tayo. Iso kong tatangarabi, kakapsat, kasapulan nga sa pulam, tatangarabi, ti pagarian ti Diyos. Ti pagarian ti Diyos, di diya ay dati pamakawan, di diya ay dati talna, di pagarian ti Diyos, at dati inayat-ayat, dati ti kapsat, kaya di pamilya ti Diyos kakapsat, tinang nangruna di diya, at dati ti presensya ti Apo, at dati iti ayat ti Apo. Iso nga nagbilag kakapsat na, dati ti sasaw ni Apo, nga dati nga sasaw ni Apo, nga nagtakil unay ti Karina, nga di na tayo to, bye-bye-an. Kat kunanan ti ka, di ba? Kalikudan natin dakas, sa pulan natin panagbaba. So, kung tatangarabi, kailangan masapulan tayo. Okay? Nanatigat panagsubli tayo. Kini ako. Kalikudan tayo, titakas ng aramid, pagbabawi tayo. Kapsa. Kung na di Mateo 4:17, anyati ko na di ay, nang rugin ni Jesus na nangadal, kung kunana, agbabawi kayo. Kasi dagdag pagarian ti Diyos. Nasa nung nga taka, si dagdag pagarian ti Diyos. Kapsa. Kabsat, no si katat sa mo kay nabigbig ni ako tatangarabi, kadati gundawat pa ay tatangarabi, nga bigbigam kinasaad mo, tatangarabi, at panong sa pulan pa iti pagarit ko. Amoy kabsat, tudog-tudog, dagiti dakas ng aldaw, saan tayo ito mabigbigan, saan tayo ito masapulan na, iti pagarit ni Diyos. Apay na udi kami iti an, kabsat, sumaging ganag, dagundaway tayo, tatangarabi, sa pulan tayo, iti pagaitan ti ako, kung iti pagadalan tayo, sa alang nga dadi panagkumbaba, sa alang ipanagkararat, masako tayo magbabawing, agbawing tayo, dadi dagas na kami, agsubli tayo, kini Apo. Kani Apo si Ukuray, ni Apo tatangarabi, kakabsat ka, sa pulan na tayo. Basta kadaan ka ni Eva, sa tanan. Kumuhay di Biblia, may pakita di Genesis, na di mo mabasa nga di jay, aji umunang salutsod ti Diyos. Babasam di dadi mo nang salusot ti Diyos. Anak dadi mo nang salusot ti Diyos. Nga nailana di Biblia. Kuna na ka dadi lalaki, sa dino ti ayan mo. Dati mo nang salusot ti Apo. At ang rabi, kakabsat, sa dino ti ayan tayo. Kapag babawi ka, inawat mo niya ni Apo, talagang nagbibig ka niya, nga mayan nato iti pagaytan ti Diyos. Suno saan pa ilang, daka pa ilang iti panagbiag iti ninatom mo. Kakabsat. Dala kailang kakabsat, makita ti gumatipagaytan ti Apo. Dagiti aramid ni Apo, ti mabigbig tayo, tatangarabi. Dagiti sasauna, kapni ti kasta, kung nanatigat, nang nangrunagad, makapagbabawi tayo. Sa ti panagbabawi,
panagtalikudan iti basol. Sa nga nagbabawi ka tatta, kinabigatan, sumutan ti aramid mo. Saan? Di panagbabawi, panagtalikudan, disnudong panagtalikod iti basol. Kahit salamat kini Apo, no nagdisnudo tayo nga nagtalikod iti basol, di kita makita nga pakawan natin. Apo sa natayla nga pakawanan. Babal di pa no di ko na napit pagdadalan tayo. Ikan na tayo, ti barong biya. Amen. Salamat kini Apo Diyos sa kapsat. No, agkararag tayo, balbaliwan na tayo ni Apo, kapsat, ito tayo, tibuungan natin, puso tayo, ang kapsat, kung natin nasa mga surat, iti dantok in Kristo, na dyan, isukit barong parsuan. Iso, pasalamat at kini Apo, dagiti umuna, ang kapsat nga natanong, iti, aking gana tatta, na kapsat, na nagbalbaliwan iti biyagda, dati managbasulda, dati adayo na kini Apo, dati ti aramid iti lubong, ng salamat kini Apo Diyos, ikinamagat iti Diyos, sinirip da. Nakita ti Diyos ikinasasada. Kahit kung natin nasa kasuratan, intag-ay na tayo. When kakabsat, intag-ay na tayo. Kalpasang intag-ay na tayo na ako, iniktan na tayo barong biya. So nga dagiti kakabsat tayo, maragsakan ng unay na makita unay isuda nga agserserdi aging gana itata. Kananiyo po didinawat na dani ako, nabalbaliwan nun, ti biyagda, nabalbaliwan ti panunod na, nabalbaliwan tinagom da, napalpaliwan amin itiyagda ket tatangarabi kaya ayudan kay ayudati agserserbi pinagdaydayo ket isu tatangarabi ng absat adi pagadadalan tayo adi text po tayo nga binasa na nagtintas unay andati kunana gulitit manan no dagiti tattao ang maawagan itinagan to agpakumbaba agkararag agsapol itirupak ket agsubli sumiyasi da kunan itakas adalan ket dengget to ida ijay langit pakawanag to ti basol ket agasak to dagiti dagdagada. Amen. Salamat kini Apo. Dato ti kari ni Apo. So nagtindas unay tatang rabi nga datay nga agad adal ti saso ni Apo. Salamat ka dagiti barong naka-tune in tatta uno agbubuyat tatang rabi ken dagiti pamsat nga tultuloy mat nga sumusuporta ka dagiti panag-adal ti saso ni Apo. Kaya na natoy, ken may kaalok kabsat, agsapsapol iti rupak. Birukin ti Diyos sa alang ati bendisyon na. Diba? Kasat tao gamin ka. Isapsapulin ti tao, iba panang bendisyon ni ako. Ngam sa alang kumatay dyan. No di kiti baro, sapulin tayong ti Diyos. Diba? Ikita ti tao ko, kanayon nga the blessing. Kanayon nga dati na materyalan nga masagrap ta. Kailangan ka adu dagiti kwartada, adu dagiti sanikwada, agiti sa pulon na ti Diyos. Kahit kung natin Biblia, niya po sa pulon tayo na. Ako na ang tayo, ni Mateo 6:33, na masupulon tayo ni Apo, na masapulon tayo ti pagkariyan ni Apo, amin mo, dagiti kasapulan tayo, itad na ni Apo. Diba? Kala natin panagtiyag. Dati ay inayat na. Dati inayat ka dagiti kakapsat. Iso nga tatang rabi kakapsat. Nagpindasan nga kung natin kakapsat nga, tatangarabi iti sa pulot tayo kay pagarian ni Diyos agsublida sumiyasi da iti dakas sa pulot na ti panagbabawi dapat ibagbaga natin pagdadalan tayo dagiti kariti Diyos papantay ka dagiti kariti Diyos denggen to denggen punto ida amin denggen kay to amin. So salamat kini Apo tangarabi denggen na tayo ni Apo. Tingang didengeg tatangarabi no si pupudno ti pusom tatangarabi nga kayat mo tatangarabi nga mamuan ti pagaytan ni Apo. Kuna ni Apo Diyos ti pagdadalan denggen punto ida amin mangmangeg na tayo ni Apo. Sa alang nga makikita na tayo ni Apo Diyos tatlo di na tayo ni Apo. Ngem no maminsan kakabsat agsipod nga ti tao ada di basol madina nga kabaulan nga kumararag kini Apo nga may daydayaw ni Apo tadangor da basol nga na magsina ti Dios ken ti tao ako na di diyan amu tayo nga dinggan ti Dios dagiti kararag ti managbasol malaksid no dadji managbasol ket managtungpal ken mapagsamba iti Dios agsamba kini Apo di nga ti Apo dagiti pinagkararag tayo sa isu nga salamat kini Apo nagatayo tatangarabi denggen na tayo yeah. Amoy kapsat dati nasyon tayo Pilipinas kung awanan iti papanan na dati nasyon tayo Pilipinas tagsipot ti tao
Nasa umawat kinapo, naggrabe, nagkinarami ang basol. Ngayon tatang rabi, kapsat, dengden ni Apo, dengdi araraw, dengdi Kristiyano, dengdi anak iti Diyos, dengden ni Apo, tagsipon, agdada di yung karkararan, diba, utan iti Diyos, sa pintas tagad, adupay dati makangag, adupay dati may salangan, adupay dati may iawis tayo, nga maawit tayo, iti iglesia ni Apo, kamasapol nga di tao, masarakan ng araw, itipod nga panagsiserbi ni Apo. Kung natin, dengdot to amida, mga iti Diyos, iti aming kararagtayon. Sumunod iti Kristiyano, at dadya tirabi iti Lunes, diba? At dadya online para kararagtayo. Amin tayo kung kung mapaling kadwa tayo dyan, makikapun tayo dyan. Kapsat, amo tayo nagdakil iti marami iti dakil na kararagtayo iti anak iti Diyos. Kat babaun, iti pa nagkakararagtayo. Kapsat, amo tayo, dengdeng na tayo ni Apo. Tatangarabi, among tayo din, dengdeng na ni Apo. Napod ng inawat ni Apo. Nung nusa mo pa inawat ni Apo, di nakadengdenggan, malaksid lang, namang rugi ka, nagsamba, kaya nagdaydayaw, agsirbigin ni Apo, agyakan na itag, ginarating ni Apo. Kahit kung na di nabasa tayo petatay, pakawanat, kung na di tibasol da, waya-wayaan na tayo ko na. Ayun kapsat, pakawanat tayo ni Apo. Dito yung pili nga, pumili ang nasyon na Pilipinas, kung na tayo pakawanan na tayo ni Apo. Natatay kit, agdikiddan, agkakadwa kuma, natatay aming kumakapsat kit, dumawat, pamakawan, agdiya gamayan nato. Iti pagayat. Pakawanan na tayo. Diba? Basta pinangyari kanya tayo, di ba? Kung na di Biblia, naipudno tayo, dagiti basbasol tayo, iti Diyos, kahit mapagtalkan, nga manghugas, iti amin na kinakilo. Babaan iti dara ni Apo tayong Isu Kristo, hugasan na tayo, pakawanan na tayo, waya-wayaan na tayo, iti amin na kinakilo. Di ba? So nga salamat kinapo, dahil tati marami ti panakay sa lahat. San nakalang balbaliwan ni Apo, jadi waya-wayaan na ka. Nga, ultimo dahil kaparusahan iti basol, pagsaka kami ti panakaisalakan iti basol, ken kadagiti amin nga sukapak, inaramit tayo nga basol. Dahil iti panakaisalakan, iso nga tatangarabi, pintas unay, nga maamuan tayo tatangarabi, at dapat iti pamakawan ni Apo. Amen? Nga, at dapat namayamay pa tayo ti Apo. Iso ko natin, ipeso ko na didikit, in kayong nga rod, isalakan dagiti aldaw, ibiyagyo tati aldaw na tigad. Iso nga tatangarabi, kakabsat, padanom ni kada kayo, nga ayaton na kayo ni Apo, sa launing orti pagayat iti Diyos, nga inted na iti anak na bugbugtong, tapos iti kasta, sino man mamati, saan nga madusan o dikiti maadaan iti biyag ng tanayat. Dan kayat mi nga saun kada kayo, at dapat iti panawan nga mapakawan tayo. Diba? So nga panawan, gundaway kumatan, tapos niti kasta, awaton tayo iti pamakawan. So ano di mo ba inawat ni Apo kapsat, tatangarabi, sikang tindangag, kahit iti chances mo, tatangarabi, sa pulam iti Diyos, bababi, mamati ka, kahit tibagbati, Apo, pakawan na tayo ni Apo. May katlo ko na agasak tidaga. Panagsubli, ginabak ng ken kapya. Kanya ko sa panagsubli, it kinabak ng ken kapya. Iso nga ti kapya, adak niya Apo tayo Isu Kristo. Itibak nang iti panagbiat, adak niya Apo tayo ng Isu Kristo. Iso nga ni maut na gini Apo, nabak nang kay spiritual, adaking ka ti presensya ni Apo, adaking ka iti panakabilad ni Apo tatangarabi. Iso nga nabak nang tatangarabi, kanda di kapya, nga itad ni Apo, Diyos kada tayo. Dati kapya, amo tayo, pinakawan na tayo ni Apo. Dagiti basbasol tayo, pinanawan ni Apo, no nilipat ni Apo, tatangarabi. Tatangarabi ket pinagbalin na kang nalintag, iti imatang iti Diyos, babaan na dati inaramit, na di krus ti Kalbaryo. Ito nga tatanga panawan, masapol tayo, kapsat nga makipan nagkapya iti Diyos. Makikapya tayo, kini Apo Diyos tatangarabi. So nga masapol, nga masaragan tayo, iti panag sirserbi uno ti pagarian ti Diyos. Kung na di Biblia, sakbay nga aglipas tayo, no? Kung na ni di Biblia nga, masapol gamin nga masarakan tayo ti pagarian ti Diyos. So kung na ni Nicodemo, kiniyapo tayo sa Kristo, mas anong iti tao, may kadwa at sagat lakay mutan, kasan pagsubli pa, ayang may kadwa, diyan ti anak at na, ni inang na. Kahit kung na niyapo tayo sa Kristo, sumbat na kiniyapo ti may anak ti lasag hindi man ay ti espiritu. Iso kailangan tatangarabi, masarakan tayo di po no pagsiserbi, at nit kasta, makasarak tayo, ti panakayan, pagsata, pabalbaliwan, nagiti puso kan natin tayo,
So tayo nga panahon mo, ti panagsubli, agrugi iti pusom, at kumbaba ka, agkararita sa pulong ti Diyos, and by amon iti dakes nga. Dahil iti pagitan ti Apo Diyos kapaksa, at ang rabi, nga masapol, ulita ka na, nagsubli tayo kini Apo, agrugi tayo tinagod tayo. Iti tayo mo, iti tayo kapaksa. Kita ang itinako mo, magitang tatang rabi, no si asinuka, no yung sa pulang, iso tiya si Teko, kini Apo dawatin iti pamakawan ni Apo, tani Apo kapsat, na may unay iti pamakawan. So, salamat tayo, salamat po na kini Apo, kadati aldaw mo, sarapin tayo ni Apo. Tapos kadagiti Kristiyano, kadagiti kapataan, kadagiti panglayan, kapsat na madipay na udi ti amin, kapsat, nga tapnod din tayo aklunin ni Apo, pagsirbyan tayo ni Apo, iti tayo kini Apo. So, kung na di Biblia ko, di mo lipatan, di sa pulam iti Diyos mo, bayat iti kinakatutubo. Kaya, salamat tayo kini Apo, nagkararag kayo kinya, kung nanatay, babawi kayo, at makasarak kayo ito, iti pamuto. So, sat, salamat kini Apo, Diyos na iti basit nga minuto, nga nag-usap kayo, na makapag-atang kayo, iti sasaw ni Apo, kanahin kong pagpalagitan, nagitiyag din iti sasaw ni Apo, nang nangruna kitang rabi, dahil teksto ngayon usar tayo, politik manan, no dagiti tattao, kamaawaga, nga umawag, itinagat ko, agpakumbabaga, agkararagda, agsapulda, agsapsapulda iti, asapsapulan da tirupak, ket agsublida, kanya kunana, ket denggeng to, dagiti, kararagda, pakawan nagto ti basbasol da, ket agasak to, dagiti dagdagan. So, absat, salamat kini Apo, dati sa tubasit, na nagadalang tayo, ito tayo, dati natin, nag-iimot po di tayo nga minuto, at iti anchor set, Brad Boyet, Sister Annalisa. Amen. Amen. Yaman tayo kini Apo, dahil napintas nga minsay, ti sasaw ni Apo, nga itinagan, kung nulaw na kakabsat, nga no, agdawat tayo kini Apo, kararag tayo, kat agbabawi tayo kat ni Apo Diyos, kat dahil suna nga dumngeg, kung mamakawan, dagiti amin nga ibabawi tayo kini Apo Diyos, nga paspasok tayo. Kat salamat kini Apo Diyos, nga ni Apo, ti panangramat na ni Brother Daniel, nga sutirang tayo, ti bendisyon spiritual, nga intay nanagan at tabing tirabi dagiti na pagkakasaw na. Kat salamat kini Apo Diyos, tabing tirabi, agyaman kami, dagiti amin nga kapsat, gagayem, nga nagdingeg, iti naduma-duma nga paset, iti dito nga nasyunte nga Pilipinas, tamot kabang-ibang nga tao. Kat pagyaman kami, iti pagtuloy nga parang suportayo, dito nga trabaho ni Apo. Nagyaman kami mo, dagiti nagtilikod, dito nga programa, dagiti operator, dagiti technician, sama dagiti kahadwa nga anchor, dagiti amin nga suporta dito nga trabaho ni Apo. Nagyaman kami, iti tutuloy nga parang suportayo dito nga trabaho ni Apo Diyos. Kat hangganan tuman sumarunong dito nga programa, ni Apo Diyos kung matutunggulo ka tayo, tapno agkakadwa tayo man iti dito nga programa. At sa panahon ni Apo Diyos yung bendisyon, hindi pong kalmay sa kanya tayo. Luisa? Amen. Salamat kaya ni Apo Diyos. Pigsa akti boses ko kakabsat, gagayam na nagpigsa titudot to yan. At ng mga dakpay. Amen. At iti laodi, nga pasat iti aramid, at awagak kakabsat, gagayam, nga agkararag tayo kanya ni Apo Diyos. Amen. Malakabalin nga Apo Diyos, mi agyaman kami, iti naipaaymanan nga Ilocano broadcast at tangabiyak tirabi. Salamat Apo, dagiti sasaom nga nangaganmi, pudno nga agur-uray ka, dagiti tao nga agpakumbaba, no awagan da ka Apo, ket kunati Biblia, adda kang agur-uray, ken kastamat Apo, agpakawan iti basbasol, iti tao nga umasasadeg kenyam nga dumawdawat ti pamakawan. Salamat Apo, naglawag-launay iti mensahe nga naipaay, kumakit dagiti agdengdengag nga madidapay naited ti biag da kenyam, kumakit madimaudi amin Apo, iti kabaitan na nga panawan kat si kamat itanggapan da ni Apo mi Jesus iti panagbiag da. Salamat Apo Diyos, tinaangay nga Ilocano nga broadcast,
Salamat ti inted mo nga napintas nga connection. Ket kararag mi apong alwadan na kami. Amumi nga ti bansa mi nga Pilipinas adaman ti bagyon nga umayan ket dagiti anak mo apo sito kumatimang kadua ken tumulong kinya mi apo Dios. Kanayon mi nga marikna ti kina siya at ken dakkel nga ayat mo kinya. So nga apo Dios, no sumaruno manan nga Ilocano broadcast, kumakit agkakadua kami manan, suportaan mi. Salamat ti adu nga bendisyon spiritual nga maal-ala mi ti kastoy nga aramid mo. Amin nga pasalamat mi, dayaw ket isubsubli mi, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Nambagarabi tayo amin kakabsat, ket nga po Diyos ti mga luwad kanya tayo, itiintay pa na ginana, iti tayo tingabiyang tirabi. Amen. Good night. Good night. Bye-bye. Good night, kakabsat.